Fungkaham te jotona hai lam shogo ani YouTube channel am tini hinke ang belai no excited mian chimi excited dong tongman do tini ne excited level te bari thaga miya hangka ang muya chakai chana mu chong ne muya paire horka hinke oloke ama ano batima khlai re phayo ang batima buti tu man tong la parani hinke batima khlai re phaika hangkai a batima rwphaimani pore hangkai ani mind changing itangka ang batima thoksuka ba amuya no batima bai motor we awandro khaisina ni ang pura wansugi sigata gabon ang tini songnai norong nai tongni tini ni video no paisa gorati tiri tam songka norong no funungnai eko ani ama khaimani batima nai thotok tei belai kheno kothok kitcha pano malia hengke tabuk songnan start khaisinai ang muya helebi paikha tabuk motor no buchlei khugui tongo omo hopung no thokjak tongmani hengke tabuk buchlei khugbai painai muya bai motor no sakang songranai hengke oro tabuk tei kutungo moso sakang rigranai moso rwphaimani yagulo hengke muya rei rekha muya rwphaimani yagulo hengke berma rok risinai hengke som rekha kisa hengke kutugui phaika tabuk berma sakiui rei tongo gabon yagulo hengke awang suksinai awanta ambo hopung thokjak hengke risum botoge risinai risum rekhangkang belai khno thokjago hengke tau batima rogri rwbaikha hengke aboni pore hengke tabuk awan risinai awan boro se togu hengka basuk angkongliata ksapunglia hengke tabokai mui munkha motom huhu sengsiu hengke obokai mosdeng khainani bagai ani besai awang chana pu hengke bin bagai mosdeng obo hengke ang boil khai chanai tam boil khai chanai hengke ko lubia hengke tei lubia ni logiwo tongnai phantok rok hengke 150 rok hengke tei kutugui phaika hengke tabuk o rukjangnai manei rok no rirbai sinai ang waisapa nomtike chaya kho o phantok rok no rugui buino nukmani chakma rok no nukmani abon bagai angbo thok tokhaima tongjaka gai abono rugui chai negena hanai rukha gayang mosdeng khai tongo gai batima kisa roi no mosdeng khai risinai bonobo thokjak phantok bulu nya kha belai simun thakana ang omo mia Facebook o nai tongmani chakma brei chakma masano khoroksa chakma brei no amte ke rugui chamani nogo kang tini rugui tanya sini hine khata bandore nya wa chakma rok ko suru ko sao bor mui bok bang bodre pot songo batima kisa pa malia mosdeng kang salia yok nai sini phantok thokjak kutui sáng sai lẩu tươi rục ra rồi dai sao không em phải mấy em bá xì bá sức thuộc cái liệt tao nè
ang bati makan ni itu apa malia masih malia aku masih maljak masih aku nggak bati makan dah orang bati makan mang ya Ang kasi ba't mabuhang ano kaya ko lang? Wala ba bakan naman? Ba't yung mamasak ka ng gawang? Wala na mag-kiss kasi po. Nagari. Bye. Kalau ko tayo. School ko lagi ako. School ko kapag-kiss kasi naman. Enggak? Sampai kena? Sampai baik? Malahnya. Ini mina kumari na mai rega na. Mina kumari. Tongari. Mai cabai mani ya gulang dry fruit thokjak janai badam koto jat. Hingke apel kisa rawina kha yang bobo ta mokhar mosing sa ke mokhang phunuk to mobile ta sak dekhne jol jak to go. Gaito parang chago go yang kharanayo hingke yang bo gesang jago tui belai tui nangman bagai rabar bangan rogo thang ke wati jora bangke yakung kisi ngung kar gesang jakabo kisa hangka bono nang bithi phuli tongo bini yakung besero wati se phainayo kha nobar sibai phailaw kha omsukte mama wati phayo 3টা বাজি জংখা তাও সাং তুকুই পায়ো ওয়াতি ফাইকা কিসা কে ফানা তো ফাইকা ওমफ्राय বখাই লেফুঙ্গাও মাথাंका आनि पार्सेल काइसा फाइ दङ आबो नाहानानि बागै ब्लू डार्ट रक यांगो दुसरे फाया ताङै जानि लेफुंगा जरा मां हिनि साव बर तिनि मुया अन्द्रो asa kabang mas homani pairi chai sibai ka mane bati ma awandro da ang bati ma awandro ka asa ke thokjak ang saichung chai manu abo pura ke te leb nei tong khwa mun te sa mas ma khayo nai bon simi khlai sinai ke te tam sungnai horo khaklu no akran bai song sinai ke jira kri kha jira pai tugra tha Tidi poro bo thuisi bali asak sisari ro 5 minute rok na ang sisari ro di poro thuisi maya ke tabuk tam khainai kun khajang krei watai jora karen bu krei karen to krei mangno jefru phaiwa prusmi ti phat sakati sei manarago ke tabui kono go nobu singandra gundra ke tabuk video edit khaigran eko current krikhang o power bank by charge ro mo panya ka suka te kisa dongko khichuri songnai rugui paijak obo fry khai renai ang kono soyabin no te oro khichuri rena rok jamo hasing by rishum Kamu kita fry kayaknya kan ada. Sambar sri jongwang tabuk. Ora tabuk. Angkor nai. Thokjak. Tam sanga mana? Hasing bai rishum. Thai bung sa bok du jong han. Ko bin mana ko suka. Tabuk ara khichuri risinai boil khajak riwinai tui kisare nai tui rekha tab kisaran khanga karisinai ani ro black pepper ngo krai gora krai awan bagai togus marisho togus nai mo ang hake khoroi motom na bagai sai nai sinai tagle tawke horang khang ke yang ama songro berai tongphemani nahala voltage se kom sida amti mangsi current kam ke chengya ge yang ama no mui rohorna nai tongo
bo tam songka dalok songka hingke tok bahan kisa songka hingka bono no talangi chai siwana hingke o video no boron paire sinai jotono no hor kaham ke tong bai di jotono hambai nai tong bai mani bagui.